Hola, mi nombre es Alejandro Cárdenas Ávila, soy estudiante de Regencia y Farmacia de la Universidad Nacional Abierta a Distancia. Hoy vamos a hablar sobre la enfermedad del bruxismo para la materia de salud oral. Iniciaremos definiendo qué es el bruxismo. El bruxismo tenemos que es una afectación en la que la persona rechina, aprieta y cruje los dientes. Puede ocurrir cuando esté despierto o dormido. Los casos de bruxismos leves pueden requerir de tratamiento, mas sin embargo, el bruxismo grave puede provocar daños en los dientes, dolor o cansancio en la mandíbula y dolor de cabeza. Dado que es posible rechinar los dientes mientras duerme o no, darse cuenta de que está produciendo el bruxismo, es importante conocer los signos, los síntomas y recibir atención dental con regularidad. Vamos a revisar ahora cuáles son las afectaciones en los órganos de la cavidad oral. El bruxismo afecta a los siguientes órganos o componentes de la cavidad oral. Tenemos principalmente los dientes y los músculos maxilares. La afectación en la cavidad oral presenta unos signos, principalmente en los dientes. ¿Cuáles serían? Dientes aplanados, partidos, agrietados o flojos, y el esmalte dental desgastado, exponiendo las capas internas del diente, dolor o sensibilidad dental. Para los músculos maxilares se puede presentar dolor, tensión y cansancio en los músculos maxilares. También se puede presentar cefalea y dolor facial. El diagnóstico del bruxismo. Tenemos tres formas de diagnóstico. Una es a través de los antecedentes. En esta, el dentista hace preguntas acerca de sus síntomas, como el dolor o el cansancio en los músculos de la mandíbula. También antecedentes con personas que vivan con el paciente con el fin de detectar si puede estar presentándose el bruxismo durante el sueño. En el examen físico, el dentista inspecciona los dientes buscando algún daño, también revisa la mandíbula y la cara para ver si siente dolor o molestia. Y un tercer diagnóstico se hace a través de la polisomnografía, que es un procedimiento que mientras se duerme hay sensores que monitorean las funciones del cuerpo, tanto la actividad del cerebro, la frecuencia del corazón, respiración y otras. La prueba puede incluir grabaciones de audio y video. Tratamiento del bruxismo. En el tratamiento podemos iniciar con un cambio de conducta, como cuál sería cambiar la posición de descanso de la boca y la mandíbula para reducir la costumbre de apretar y rechinar los dientes. Otro tratamiento puede ser el control del estrés, reducir las respuestas relacionadas con el estrés, lo que disminuye el bruxismo, teniendo en cuenta que el bruxismo tiene como un componente psicológico. El estrés o las preocupaciones durante el sueño pueden producir esta enfermedad. Otro tratamiento es los protectores bucales, que es el uso de un protector bucal para separar los dientes, lo que evita el daño y podría reducir la actividad muscular como consecuencia de rechinar y apretar los dientes. También tenemos como tratamiento el tratamiento dental, es donde el dentista ya interviene para reparar los dientes que se han partido o desgastado. Puede ser necesario colocar coronas o hacer otros procedimientos, dependiendo cómo está el diagnóstico de los dientes o de la dentadura. ¿Qué otros consejos para el bruxismo? Visitar al dentista con regularidad. Los exámenes dentales frecuentes le darán al dentista la oportunidad de detectar los signos de bruxismo. Probar actividades relajantes como yoga o la meditación para disminuir el cansancio. La consejería también puede ayudar a reducir el estrés, evitar la cafeína y el alcohol y evitar fumar. Muchas gracias. Esto es a grosso modo enfermedades producidas en la cavidad oral como el bruxismo con sus consecuencias. Muchas gracias.